La convivencia en pareja puede ser un baile delicado entre compartir momentos de alegría y enfrentar desafíos inesperados. Uno de estos desafíos que puede surgir es la sensibilidad al sonido de la masticación. A primera vista, esto podría parecer trivial, pero para algunas personas es una experiencia profundamente incómoda que puede llevar a tensiones durante las comidas. En este artículo exploraremos cómo la sensibilidad al sonido de la masticación puede influir en una relación y cómo abordar este tema de manera comprensiva y empática. Imagina una cena romántica en casa después de un largo día de trabajo. La mesa está perfectamente puesta y los aromas de la comida recién cocinada llenan el aire. Sin embargo, para alguien con sensibilidad al sonido de la masticación, este idílico escenario puede transformarse en una experiencia incómoda. Esta sensibilidad, conocida como misofonía, implica una fuerte aversión o irritación hacia sonidos específicos, como la masticación, el sorber o los ruidos de boca. Cuando uno de los cónyuges padece de misofonía, los sonidos de la comida siendo masticada pueden ser percibidos de manera exagerada, a veces incluso como insoportables. La misofonía puede tener un impacto significativo en la relación. Durante las comidas, el cónyuge sensible puede experimentar ansiedad, frustración e incluso enojo, mientras que el otro puede sentirse incomprendido o resentido por lo que podría percibir como una reacción excesiva. La tensión en torno a la mesa puede afectar la calidad del tiempo compartido y potencialmente crear un distanciamiento emocional. La clave para abordar este desafío reside en la comunicación abierta y el entendimiento mutuo. Aquí hay algunas estrategias para enfrentar la sensibilidad al sonido de la masticación en una relación. Primero, hablar con empatía. Ambos cónyuges deben estar dispuestos a escuchar y entender los sentimientos y experiencias del otro. Es esencial que el cónyuge sensible pueda expresar sus sentimientos sin sentirse juzgado. Segundo, establecer señales de alerta. Crear señales discretas para indicar cuando la sensibilidad está aumentando puede ser útil. Esto permite al cónyuge que mastica ajustar su comportamiento de manera sutil y evitar aumentar la incomodidad. Tercero, explorar. Soluciones prácticas. Buscar formas de minimizar el impacto de los sonidos puede ser beneficioso. Esto podría incluir elegir alimentos que sean menos crujientes o masticables, o utilizar música suave de fondo para enmascarar los sonidos. Cuarto, considerar la terapia. Para aquellos que experimentan una sensibilidad extrema, buscar orientación de un profesional de salud mental especializado en misofonía puede proporcionar herramientas adicionales para manejar la situación. La sensibilidad al sonido de la masticación es un desafío real que puede surgir en una relación, pero no tiene que ser una fuente de conflicto constante. Con una comunicación abierta, empatía y disposición para buscar soluciones prácticas, los cónyuges pueden superar este obstáculo y fortalecer su relación. Recuerda que, al final del día, lo más importante es el amor y el apoyo mutuo en todas las facetas de la vida juntos.